Республикӑри шкулсенче юлашки шӑнкӑравсем янрарӗҫ. Хаваслӑ линейка вӗренекенсене ачасемпе ашшӗ-амӑшне пӗрле пуҫтарчӗ. Пӗтӗмпе кӑҫал 12 000 ытла ача тӑхӑр класс, 5,5 ытла 11 класс пӗтереҫҫӗ. Республикӑри пӗлӳ учрежденисенче ҫак уява мӗнле ирттерни ҫинчен Елена Дмитриева каласа кӑтартать. Тӗп хулари 61-мӗш шкулта кӑҫал 97 ача 11 класс пӗтерет. Ҫак паллӑ пулӑмпа яш-кӗрӗме саламлама Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев, вӗренӳ министрӗ Алла Салаева, хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков тата ытти сумлӑ хӑнасем ҫитрӗҫ. Олег Николаев хӗрсемпе каччӑсене экзаменсене лайӑх тытма, хӑйсене килӗшекен професси суйласа илсе кӑмӑллакан аслӑ шкула вӗренме кӗме ӑнӑҫу сунчӗ. Ӗҫре ҫитӗнӳсем тунӑ вӗрентекенсене тав хучӗсемпе алла ҫыхмалли сехетсем парса чысларӗ. Пӗлӳ учрежденийӗн директорӗ Наталья Гурьева кашни ҫулах шкултан пултаруллӑ, тарӑн пӗлӳллӗ ачасем вӗренсе тухнине палӑртрӗ. Сӑмахран, пӗлтӗр 81 ҫамрӑкран 66-шӗ институт-университета ҫул тытнӑ. Уявра хӗрсемпе каччӑсем шкул ҫулӗсене аса илчӗҫ, юратнӑ вӗрентекенӗсене тав сӑмахӗсем каларӗҫ. Пирӗн шкул чи лайӑххи, пирӗн вӗрентекенсем питӗ кӑмӑллӑ, ӑслӑ, ырӑ. Тата ман хамӑр класс ертӳҫине Ильина Ольга Александровнӑна тата ытти вӗрентекенсене питӗ пысӑк тавтапуҫ калас килет. Ман ку шкултан каяс та килмест. Паян, паллах, ашшӗ-амӑшӗшӗн те, пирӗншӗн те питӗ хумхануллӑ самант. Юлашки шӑнкӑрав уяв пек, анчах та чун хурланать, ачасем шкулта шкулпа сывпалашаҫҫӗ. Паян шкул ачасене вӗренме тӗрлӗ условисем туса параҫҫӗ. Лицейсем, гимназисем пирӗн пур Шупашкарта. Анчах та эпир хамӑрӑн 61-мӗш шкула нимле гимназипе те, лицейпе те улӑштарман пулӑттӑмӑр. Эпир шӑпана тав тӑватпӑр, эпир ҫак шкула лекнӗшӗн. Мӗншӗн тесен кунта питӗ ҫирӗп, тарӑн пӗлӳ параҫҫӗ. Вӗрентекенсем питӗ пултаруллӑ, тӑрӑшуллӑ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе шур саппунлӑ шкул форми тӑхӑннӑ 11-мӗш классем вальс ташларӗҫ. Юлашки шӑнкӑрав вӗренекенсемшӗн ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланнине палӑртать. Умра пысӑк тӗллевсем, ҫӗнӗ ӗмӗтсем. Апла пулин те тӑван шкулпа, тус-юлташсемпе, учительсемпе сывпуллашма тунсӑхлӑ пулнине пӗлтерчӗҫ ачасем. Маншӑн ҫак кун питӗ хаклӑ. Эпир шкултан тухса каятпӑр. Макрас килет пӗртик. 11 ҫул иртсе карӗ. Пӗр кун пекех. Пӗрмӗш класран уже аппа пекех, пичче пекех. Пурне те юрататпӑр, пурне те пӗлетпӗр. Пӗрмӗш класран калаҫатпӑр. Республикӑри ытти район-хулара та уявсем тивӗҫлӗ шайра иртнӗ. Вӑрнар районӗнчи Санарпуҫ шкулӗнче юлашки шӑнкӑрав 15 ача валли янрарӗ. Вӗсенчен 11-шӗ агрокласра вӗреннине ҫирӗплетекен сертификатсем илчӗҫ. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ олимпиада-конкурс ҫӗнтерӳҫисене, шкул пурнӑҫне хастар хутшӑннисене, лайӑх паллӑсемпе вӗренекенсене тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Ырӑ йӑлапа пӗрремӗш класра ӑс пухакансем те аслӑ юлташӗсене саламларӗҫ. Юлашки шӑнкӑрав вара яланхи пекех хаваслӑн янрарӗ. Ку уяв савӑнӑҫлӑ та хурлӑхлӑ. Эпир ҫӗнӗ пурнӑҫа кӗретпӗр, анчах пирӗн анчах юлташсемпе уйрӑлас килмест. Манӑн ку пирӗн шкулӑн учительсене, класс ертӳҫине, шкул администрацине пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Учительсем пирӗн шкулта пӗтӗм йывӑрлӑхсенче пире пулӑшса пынӑ. Ҫак ачасене эпӗ 2010 ҫулта пӗрремӗш класа илнӗ. Вӗсемпе эпӗ тӑватӑ ҫул ӗҫленӗ. Питӗ маттур, пултаруллӑ ачасем ҫаксем. Вӗсем тӗрлӗ ӑмӑртусенче, конкурссенче, фестивальсенче, зарницӑсенче малти вырӑнсене йышӑнса шкул чысне питӗ нумай ҫулсенче хӳтӗленӗ. Халӗ ҫамрӑксем умӗнче хӗрӳ тапхӑр, экзаменсем пуҫланаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Игорь Ульянов.